la joie, l'honneur, l'avantage de vous présenter. En fait, vous êtes venu à une soirée il y a 2-3 soirées. On savait que vous aviez un duo et on vous a dit mais jouez ici. C'est vrai ou pas? Oui, c'est vrai. C'est ça. Bonne réponse. Non, c'est pas vrai. Imagine la en fait, on profite de duo des muses. Donc, ce que j'aimerais, parce qu'apparemment elles ont un peu peur, j'aimerais que vraiment vous les applaudissiez. C'est pas vrai ça. Bon, malgré tout, c'est vous. Bonsoir à tous. Voilà, je fais un petit mot. J'arrive super bien à m'exprimer en public en général. Et du coup, voilà, je voulais juste dire que j'étais super touchée par la proposition de Noël. Il a été hyper spontané. Et avec Camille, on a créé ce duo il y a environ 3 ans, juste avant le confinement. Et donc voilà, je vous explique un peu le concept. Donc Camille écrit des poèmes, elle a écrit d'ailleurs un recueil. Et moi je suis pianiste classique à la base. Et j'avais très envie d'improviser, mais je ne trouvais pas vraiment le moyen d'entrer dans l'improvisation. Et avec Camille, on s'est dit on va faire des mots et du piano. Et donc c'est avec elle que pour la première fois j'ai réussi à sortir des impros. Et donc ces mots m'inspirent beaucoup et je suis très très contente d'être là ce soir. Et du coup le concept c'est que je ne sais pas ce qu'elle va faire comme texte. Donc c'est la surprise totale pour moi aussi. Et donc elle va me donner quelques petites indications quand même. De l'univers qu'elle veut, etc. Et puis ça sera de l'improvisation totale, voilà, pour moi, sur les mots de Camille. Voilà. Je crois que j'ai tout dit. Je sais juste que le premier texte, je dois le taire. Bien dit. Toi, tais-toi. Tu me fais souffrir. Toi qui entres dans mes failles pour t'en nourrir. Toi, tais-toi. Je sens ta douleur dans mes entrailles à n'en plus finir. Je m'attriste de ton sort. Je me tords et retors. Je me tords le ventre et mon cerveau et tu me blesses encore. Toi, tais-toi. Tais-toi, tu parles trop fort. Je ne peux entendre tes vérités qui me confrontent à la réalité. Toi, tais-toi. Tu m'effraies. Tu m'effraies. Depuis toujours, tu m'effraies. Laisse-moi. Toi, t'es... Écoute-moi, me dit la petite voix. Quoi dis-je à la voix. Toi, écoute-moi. Toi, qui es toi, tais-toi et écoute-moi. Je suis toi et je crie depuis longtemps. Tout le temps tu me dis tais-toi, mais je suis toi. Toi, tu es toi et je suis toi aussi. Je t'écoute depuis toujours et toi tu ne m'écoutes pas. Rien ne sert de crier. Je résiste à l'intérieur de toi car je suis là depuis toujours. Je t'écoute. Quand tu me dis tais-toi, tu es toi. Tu dis tais-toi à toi-même. Et la petite voix parle plus fort que toi, et tu essayes de la tuer. Mais c'est elle qui va te tuer. Ta petite voix intérieure que tu tentes de taire. Ton enfant en manque de joie. Tes blessures, si minimes qu'elles soient, qui grandissent à chaque fois que tu me dis tais-toi. Tes tais-toi finissent par te tuer toi. Alors, est-ce que tu m'écouteras? Est-ce que tu m'écouteras pour devenir beaucoup plus que ce que tu es
pour devenir beaucoup plus ce que tu es au fond de toi, pour devenir plus ce que t'es toi. À toutes ces blessures qu'on transporte en nous-mêmes, qui deviennent parfois des blessures physiques, et qu'à un moment elles nous rattrapent et qu'on doit guérir. Écoutez votre petite voix intérieure. Et j'ai l'honneur de vous présenter ce spectacle que j'ai nommé Voix intérieure. Voix, V-O-I-E-S. J'ai été marquée par une phrase de Lao Tse qui dit « Quand on décrit la beauté, on décrit la laideur. » Et c'est comme ça que j'ai écrit ce texte. Je vais commencer seule et Lucie me rejoindra. Est-ce que mon éclatant bonheur serait le fruit de cette immense tristesse? Est-ce que les battements de mon cœur puisent leur source dans la colère et la tristesse? Est-ce qu'il fallait que notre amour cesse pour équilibrer le monde d'un surplus d'allégresse? Est-ce qu'il faut que toutes mes bavures, mes ratures, mes souillures m'élèvent pas à pas vers l'état pur? J'aurais voulu croire à l'absolue beauté du monde. J'aurais voulu croire à l'absolue pureté des cœurs. J'aurais voulu croire à l'absolue créativité des âmes fécondes. J'aurais voulu croire à l'absolue complicité des âmes sœurs. J'aurais voulu croire à l'absolue beauté du monde. J'aurais voulu croire à l'absolue pureté des cœurs. J'aurais voulu croire à l'absolue créativité des âmes fécondes. J'aurais voulu croire à l'absolue complicité des âmes sœurs. J'aurais voulu croire l'absolu, la beauté du monde, l'absolue pureté du cœur, l'absolue créativité des âmes fécondes, l'absolue complicité des âmes sœurs. J'aurais voulu croire à l'absolu. La beauté du monde, la pureté des cœurs, la créativité des âmes fécondes, à l'absolue complicité des âmes sœurs. L'idéaliste que je suis n'est pas l'activiste. L'idéaliste perd souvent ses repères, perdu dans le 100%. Il oublie souvent que la vie est faite de noir et de blanc. Et que c'est ainsi depuis la nuit des temps.
Je vous emmène dans des voies intérieures très profondes. Et je vais laisser Lucie m'emmener sous la lune. Des jeux d'enfants au milieu de gris-gris. Toi, loup. Moi, loup. Se chamaillant, je gagne toujours. Je m'abandonne toujours sous tes yeux gris aux lueurs de diamant. Tes yeux gris étincelants dans la nuit, nous unissons nos serments. Sous la lune de l'envie, sauvage, tu me rends. Toi, loup, moi, loup. J'entends dans le bleu des temps le hurlement, l'immense cri qui sort de mon antre de maman. Donner la vie sous le firmament. Sauvage, tu me rends. Tu étais louve, j'étais louve et de l'amour. Naissa des petits. Que reste-t-il maintenant? Si ce n'est cette histoire qui vient de nulle part. Cécile. Incandescent que ça ne peut être qu'évident. Ta présence réveille en moi une essence millénaire dont seuls mes poèmes sont les traces sur terre. Tu m'as guéri en un instant. J'accueille sans colère, je m'allonge, je remercie. Je me laisse traverser par des siècles de prières, des vagues d'élan et d'énergie. Ça picote, ça circule, ça transcende. Ça me demande comment j'atterris. Le feu, la boule au ventre, la chaleur puissante. À tous, je vous souhaite de le vivre.
témoin d'une grande confidence. On va rester dans le monde du feu. Ce petit feu intérieur qui brûle toujours en nous et qu'il est important de soigner. Le feu ne prend pas. Tu veux qu'il s'attise. Tu souffles tellement sur lui qu'il s'étouffe dès la première étincelle. Dès qu'il chauffe, tu y mets un bout de bois, à tel point qu'il se lasse et s'amenuise sous les cendres qui s'entassent sur les braises meurtries. Prends patience, sans attendre qu'il s'enlace dans sa chaleur. Une petite brise encourageante, sans presse. Ne l'effraie pas de ton envie qu'il flambe tel un feu de joie. Tends-lui ta main, ne le bouscule pas. Il n'ose pas tant que tu le grises. Il est capricieux, il a besoin de tendresse. Accepte sa sottise. Il aime danser et briller sans qu'on le méprise. Il aime être admiré dans sa nature promise. Résiste à la tentation de te jeter dedans. Le feu brûle sans devise. On ne capte pas le feu, on le maîtrise d'attention pure et insoumise. Protège-le de ton regard langoureux. Lorsque de l'air ton cœur se remplira, glisse sans malaise dans le creux de ses bras. Alors, sans cortège, tu comprendras qu'il se nourrit d'éphémères et de caresses légères. Ainsi, confiant, la bûche tu poseras. Pour durer un temps, le désir se consumera. Merci Lucie de trouver la manière de nourrir ma flamme. Vous êtes prêts? Je crois qu'ils sont prêts. Je rêve de tout. Je rêve de toi. Je rêve de vous. Je rêve de moi.
Je rêve de l'amour, de ta présence silencieuse près de moi, ton regard infini qui me transperce de douceur, ta compréhension attentive qui apaise mon cœur. Je rêve de liberté, celle dont la caussade a perdu la trace, celle qui apparaît dans un élan imprévu puis trépasse, se cache, celle qui disparaît mais jamais tout à fait. Je rêve de la simplicité qui ouvre ses bras comme la sensitive se referme sous mes doigts, qui lâche un cri, des larmes, surprise par la beauté d'une brise. Je rêve de voyage, de découvertes intuitives, à ce sentiment de reconnaître partout l'essentiel. Dans un océan de mystères aux étonnements arc-en-ciel et leur ombre lumineuse. Je rêve de la sérénité, celle où on ne cherche plus rien, où l'on reçoit sans compter, où l'on donne sans demain. Je rêve de tout, je rêve de toi, je rêve de vous, je rêve de moi. Je rêve de plénitude, où enfin cesse l'absence, cette béatitude poétique, conscience. Un texte intrigant. Ne réfléchissez pas trop. Laissez-vous emporter par le rythme des mots. Et je t'invite à commencer en même temps que moi. Inspirateur. Les vibrations circulent et c'est notre manière de communiquer aussi. Fabriquer de toutes pièces un espace de bonheur. L'investir avec honneur, avec pureté et douceur. Construire à l'intérieur un champ parfumé et multicouleur.
adoucir les recoins pour émoustiller les rondeurs, frissonner au son coquin de la mélodie des cœurs, s'enivrer de l'union d'âmes qui converse l'ardeur, engendrer en son sein les graines du destin. Accueillir avec ferveur l'oubli de soi pour faire place au lointain. Accepter au matin que mes choix sont les tiens. Sourire à la vie qui s'invite dans mes mains, caresser engourdi le soleil sur tes reins, s'émerveiller épanoui de la beauté du chemin. Prier l'énergie de protéger ce qui vient, transmettre à l'infini l'amour de demain. Voyager sans finir au creux de mon vagin. On va échanger les rôles. Et je vais prendre la flûte. Ah oui, je pourrais jouer du piano, mais je vais après Lucie, j'ose pas. Donc je vais prendre la flûte. C'est la première fois qu'on fait ça. Ouais, alors, je vais essayer de pas trop trembler. Oui, ça, on est un peu nus. L'air est doux. Il contraste avec mon mental fou. Les palmiers dansent paisiblement en ce premier jour de l'année. La brise souffle tendrement des promesses au grand cœur. L'air est doux même si mon âme bout. Je me sens calme dans le tumulte, malgré tout. Je suis une sage perdue au pays de l'inculte. Je ne comprends plus rien du tout, sauf lorsque les sensations de la peau parlent, lorsque les parfums et les odeurs me râlent dans un monde magique, lorsque les sons de la musique deviennent cosmiques et que mon corps exploite l'espace comme une évidence entre les silences.
est doux et m'apaise. Il me rappelle à quel point il est bon de vivre et qu'un instant s'arrête, le mental en dérive. Vivre, apprenez-moi. Je veux vivre. J'étudie à chacun de mes pas. Pas terminé au micro. On va vous en faire un dernier. Un peu de... Avancer dans une ouate vaseuse, chercher le retour à l'énergie terrienne, trouver le regard pointilleux de l'extrême sentiment du vivant, lorsqu'éveillée la vie semble transparente. Pour dire à mon âme, réincarne-toi, j'ai besoin de toi. Ce sentiment d'être deux, écarquillés, perdus dans des souterrains haseux du cerveau humain qui ne me laisse plus remonter à la surface de la réalité. Le vent est là, la plume aussi, glissante dans le labyrinthe, courante vers une sortie disparue. Reviens, jeune fille. Ne te laisse pas happer par les zones marécageuses de la fainéantise. Accapare ta vie et ne la lâche pas. Danse à elle, danse avec elle. Chaque matin, amorcer l'atterrissage. Je désire la présence. Je désire être là. Moi, juste là. La danse comme l'ouverture de la pyramide sombre, je suis face au désert, ébloui, presque austère, intense et dur, sans pitié. Et dans cette sublime beauté des extrêmes, danse pour ne pas te perdre. Le berceau de la vie est en toi. Plonge ta main et ton regard dans ce bain de toi et exprime-toi.
Je danse, donc je suis. Je suis, donc je danse. Je danse, donc je suis. C'était le duo des muses. Alors c'est particulièrement beau hein, les rencontres humaines. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Salut. Je vais vous jouer quelques morceaux de mon nouveau album de mon groupe qui va sortir demain. C'est quoi le Cette nom? première chanson s'intitule As Well. I lived off on the streets. It was a huge mistake. Turned them into a red velvet cake. Naked circle, quarter of an inch, half-inch fiber, muscular fiber. Drinking like a redneck, schooling like a douchebag, schooling like a porn star. Where is my friend for my photograph? Where I am on fire inside of a huge tire. Where is my friend for my photograph? Where I am on fire inside of a huge tire. Where is my friend for my photograph? Where I am on fire inside of a huge tire. Where is my friend for my photograph? Where I am on
Merci beaucoup. On est passé du Michel à la sueur. Cette prochaine chanson s'intitule Seasoning et elle parle d'un homme qui a trop bu et il a décidé de chanter. On en voit des fois. Vous êtes prêts? En général, ils ont des trous de mémoire d'ailleurs. All I got is a t-shirt on my birthday. It was shit. All I got is some socks. And a shoes on a shoes and a man from Boozy. His name was Simon, and he gave me some brewery. I'm a kill machine, I'm a fuck machine, I'm a broken transformer, I'm a sad farmer, I'm a dead prostitute, I'm a tired driver, I'm a thirsty foreman, I'm a circumcised explosion. Choose you, question my insanity. I'm a drowning toaster, roller coaster, I'm a standing oyster, roller. The BS is seasoning, reasoning, crashes the jungle. Oh my birthday, it was shit. Oh my god, it's some socks. And a cruise on a cruise, there's a man from Boozy. Oh my god, it's a guitar on Christmas that leads to my good. Oh my god, it's some parable, but I'm down for the wrong Get off! Getting out a younger brother! Them all alive! Let's go hiking! Merci beaucoup. J'avais envie de l'avoir pour moi qui avait encore 14 ans. Hein. Alors, je sais pas où. Alors, comme ce sont elles qui voulaient faire une troisième chanson. C'est laquelle? Elle est pas trop mal. Bon, alors. Ouais, c'est très bien. C'est très bien, j'adore. Bon, alors, attention, que si tout le monde est d'accord. Hein. Ouais. Non, j'attends, ça va. Est-ce que tout le monde est d'accord?
Mesco. Mesco. Cette dernière chanson s'intitule Underwater. T'as oublié de m'envoyer des trucs. Ouais. Ouais. Les ingé sons, ils sont partis en vacances. Thus, here I'm deadly, drowning in this heavy rain, breathing like Nemo. I forgot who I was. My soul that gone out of my body. Yeah, I felt free for a second. Aspired for life, and regrets afterwards. To be just incarnated fish in the eye. I wish to be eaten. The part of fish and chips. This is my only dream. My dead life. A weird fantasy, a weird end. Fire
Merci beaucoup. Et Shinlai. Alors, ce qui est important dans ce genre de soirée, c'est les émotions. Et en fait, vous avez remarqué que là, il y a des grands écarts d'émotions et ils sont, pour moi, toujours aussi forts. Et je veux dire, pourquoi se priver? Pourquoi se priver de tels moments? On n'a pas de raison, hein. D'accord. Est-ce qu'on avance pour vous souhaiter joyeux anniversaire? Son prénom? Ouais, son prénom. Et lors que la rythmique blême une période de ma vie, me moque de l'éthique vaine pour ceux en mode survie, dormir dans une tente au milieu de nulle part. Se dire qu'à 40 ce sera autre part. Pour eux c'est la balade du dimanche en forêt, pour nous l'escalade franche sans vision du sommet. Force est de constater que l'on ne maîtrise rien, sans vouloir recenser, mais ils sont quelques-uns. C'est facile de regarder que le compte est supportable, beaucoup moins l'acceptent et que l'on est innombrable sans pouvoir se laver. C'est flagrant d'être sale, de douces et chères fragrances ne couvrent pas le mal. Celle qui m'a mis au monde n'habitait pas très loin. De là s'est écartée la notion, l'option du lien. Premier larcin sauvage dans cette jungle imposée, les seuls bagages de ma vie rapidement portés, sans même avoir taffé, je m'étais déjà fait taxer. Un peu strict, même pas l'âge d'encaisser. Déjà découvert d'un conte non épargné sous les éclairs, un chapitre déjà bien entamé. Aux orphelins de l'amour qui comprendront très bien. Aux parents si sourds qui ne retiendront rien sans délicatesse, mais sur ce track je me confesse, homologué homeless, détraqué qu'on me laisse. Sur le quai ça sent mauvais, je décide de continuer le voyage sans bagage. Stylo pour seul otage, direction hors des rouages, éviter la montée de rage à toi. Dans ta Lexus, oups, lapsus de mes mots que tu suces. Ça fait bobo minus, 1, 2, 3 lettres pour 4. Va te faire naître, fixé sur ta banquette, mec, quelle est ta requête? Les fêtes de fin d'année au cœur, bien CHRS avec dans le cœur les belles années, qu'en marche encore ce qu'il en reste pas. Aux orphelins, à tous mes frères humains de lourdes lettres pour rien, les Juliens de lettres, pour ceux qui se croient maîtres, qui ne plaident pas pour l'être. Trop pauvre pour le procès, d'autres moyens d'accès, axer la vérité vers ceux que vous endormez ou gardez. La tête sur les épaules, quoi qu'il arrive, faire tour du monde de pôle en pôle sans même changer de rive, suivre ses directives, ses valeurs, restant imperturbable sans vendre le corps de ta sœur pour quelque substance fumable, irréfutable, comme genre de vie te donne envie. Commence par la vouloir sans flingue et sans incendie, je vais pas te la faire à l'envers. T'as l'air de t'étouffer avant de te voir suffoquer, j'aimerais terminer, rester déterminé, vouloir voir les choses changer, savoir saisir les chances, les opportunités, voir et comprendre à temps ce qui nous éloigne de la vérité, véritablement mouvementé dans nos esprits étriqués, croire que la violence est notre seule réalité là. Pourquoi en cadence, je suis venu te l'expliquer, m'impliquer, condenser mes idées sur papier, m'appliquer, faire en sorte de voir vos têtes bouger, tout c'est tout embarqué dans l'aventure de la vie. Pourquoi certains sont destinés à lutter pour leur survie, oh, faut croire que d'autres en tirent certains avantages, le peuple est un lieu endormi qui commence à crier de rage. Allié du papier et du stylo, bourrage de crâne jusqu'à anesthésier le cerveau. Croiser les mots de Casa à Bamako, droite est la ligne qui mène jusqu'au métro. Éradiquer la nature pour oxyre un oiseau, fleurir des plantes même si tu n'as pas d'eau. Garnir le tonneau de Rossini avec du risotto. Habile tel le malin circulant en moto. Jovial comme le visage d'un pot d'eau. Kimono japonais dans un dojo à Kyoto. Livre ouvert tombé sur du lino. Match d'impro joué au micro. Noël, il est là, ouais. Noël déguisé en impresario. Ouverture du public à 20h00. Piano datant des années disco. 4 verres en alexandrin contre un verre de curaçao. Roméo accueille Juliette dans son Alpha, direction San Francisco. Elle est où Sylvie? Elle est là-bas. Sylvie fait des tests en backstage pour voir si elle marche à son nom. Teddy, qui est en face de moi, montre fièrement son trophée de 3e à ses picots. Même si ça n'existe pas. Hein. Moi, tu n'as même pas le trophée en plus. Ultime chance de gagner le jackpot au casino.
Vous êtes un sombre héros. Enlevez votre sombrero. Wake up, aurait réclamé Chapeau. Xylophone dans une main, l'autre tient une autre coco. You lancé du haut de la tour du château. Zone franche et réfractaire près d'une cale d'un bateau. Voici un abécédaire de mots sans se fâcher. Dans la langue de Molière, seul j'ai cité. J'ai sollicité toute ma cité et mon amitié à mon peuple opprimé, primé en premier. Yes. Teddy aurait dit « Nique la loi !» et c'est une difficulté. Je finirai ce slam par la nécessité. Chaque lettre de chaque mot écrit par un illettré est un espoir de plus de la façon de s'intégrer. Ma mère tenant le stylo, mon père le papier. De cette union naît un amoureux des mots en français. Alors ce soir, je voudrais vous parler d'une femme qui m'ont fait voir de toutes les couleurs. Mesdames et messieurs, c'est ma petite amie. Vous savez, ma petite amie, en vérité, elle est ma drogue, avant d'être mon oxygène. Il a fallu que je la drague, il a fallu que je la gêne, pour comprendre au bout de mes peines qu'elle serait la seule sirène dans l'océan de mon existence. Pour comprendre mon accoutumance, à sa tendresse, son innocence. Pour comprendre que j'ai de la veine, qu'elle soit là, qu'elle soit mienne, qu'elle partage mes joies, qu'elle partage mes gênes et qu'elle inspire mes scènes. Ma petite amie, elle a des rêves, des ambitions, des principes, des convictions. C'est mon harmattan, mon été, mon automne et ma mousson. Entre champagne et vin mousseux, sa salive est une potion qui enivre mes émotions. C'est mon salaire, c'est ma thune. C'est mon soleil, c'est ma lune. C'est mon sel, c'est mon ciel. La seule étincelle qui m'allume. Elle est mon os préféré. Je suis son chien préféré. Elle frémit sous mes caresses dans nos moments d'ivresse. Mais vous savez, ma petite amie, elle n'est pas belle. Elle est plus que ça. Elle n'est même pas intelligente. Elle est plus que ça. Elle n'est pas simple, elle n'est pas sincère. Elle est plus que ça. Normal, moi je ne l'aime pas. Je fais plus que ça. Ma petite amie, elle n'est pas polyglotte. Mais elle est très douée de la langue. Une allégorique métaphore, un peu de litote et d'hyperbole, une étrange figure de style. Elle est forte, elle a des formes qui forcent l'estime. C'est mon énigme, mon casse-tête. Notre relation est casse-pipe. Elle craint qu'elle casse-pète. Les jaloux sont des casse-couilles. Moi je suis un casse-cœur. C'est tout ça qui l'embrouille, c'est tout ça qui lui fait peur, mais c'est mon salaire, c'est ma thune, c'est mon soleil, c'est ma lune, c'est mon sel, c'est mon ciel, la seule étincelle qui m'allume. Elle est mon week-end, mon jour férié, ma chanson, ma bande dessinée, ma bouffe, mon joueur de foot préféré. Oh non. Ma petite amie, elle n'est pas belle, elle est plus que ça. Elle n'est même pas intelligente, elle est plus que ça. Elle n'est pas simple, elle n'est pas sincère, elle est plus que ça. Et vous, vous n'êtes pas formidable, vous êtes plus que ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Je voudrais visiter la Terre jusqu'aux confins de la planète, prendre le thé en Angleterre, voir les lagons bleus de Papette. Je rêve de faire tous les chemins pour voir s'ils me mèneront à Rome, voir les ruines du mur de Berlin et les jardins de Babylone. Je partirai gravir l'Everest et les sommets de l'Himalaya. Je verrai le Danube à Budapest et puis les chutes du Niagara. Dans la Toscane, Florence m'attire et je visiterai bien l'Émilie. Mais si à Gênes, il n'y a pas de plaisir, alors je quitterai l'Italie. Ouais. Je m'envolerai vers la Bolivie, ses hauteurs et ses grands espaces. Et peut-être que le voyage sera fini. Qui va à la passe perd sa place. Alors je passerai par les Andes, des Péruviens jusqu'aux Chiliens. Et puis je foncerai droit en Irlande, car il n'y a pas de mal à se faire du blin. Hey. Je veux arpenter toutes les routes de l'Alaska jusqu'en Russie. Un bon taboulé à Beyrouth, à Glasgow le meilleur whisky. J'irai voir les fjords à Oslo, le Père Noël en Laponie, manger des sushis à Tokyo et faire du surf en Australie. Je voudrais voyager partout, jusqu'à nos origines, à Ur. Alors je sais, c'est pas le Pérou, mais c'est la richesse des cultures. Sentir les épices à Mumbai, visiter Troie et son cheval, voir la Chine et sa grande muraille, Rio et son grand carnaval. J'irai me faire voir chez les Grecs, construire des châteaux en Espagne, manger la poutine à Québec, boire une chope de bière en Allemagne. Je chercherai une tête de Turc à Ankara ou Istanbul. Mais s'il est fort comme un Turc, alors je filerai à Séoul. Là-bas, je prendrai une belle photo, puis je l'accrocherai pour décorer. Ensuite, je monterai dans un bateau et jusqu'en Afrique, je voguerai. Je verrai le phare d'Alexandrie, les pyramides des Égyptiens. Là-bas, tout le monde est Tripoli. Il y a le Gabon et des Zambiens. Oh là là. Et si je trouve des anomalies, je chercherai un chat en Iran. Je ferai Téhéran de nuit pour voir s'ils ont les yeux perçants. Je verrai sur les terres d'Arabie un émir insultant un cheikh. J'y resterai 1001 nuits et je finirai par la Mecque.
J'irai en Amérique du Sud en traversant tout l'Atlantique via le triangle des Bermudes, la Barbade et la Dominique. Je traverserai le Sahara, les forêts de cèdre au Liban, la Grande Mousson à Calcutta et après la pluie, le Bhoutan. Je chercherai des perles à Harar, je cuisinerai sur les îles Cook, je verrai Istanbul, son bazar, puis Agadir et son grand souk. Mais si c'est le Bronx, si c'est Bagdad, je ferai du stop jusqu'à Encore, et si je dégoupille à Grenade, je me reposerai à Andorre. J'aimerais tant voir Syracuse et les lacs du Connemara, danser au son des cornemuses, puis revenir à Montréal, voir ma cabane au Canada, repartir vers Rocamadour, croiser la fille d'Ipanema et voir les parapluies de Cherbourg. Rouler sur la route de Memphis, passer le dimanche à Bamako, admirer la belle de Cadix, les neiges du Kilimandjaro, visiter Amsterdam, Bruxelles et danser les valses de Vienne, puis voir comme les roses sont belles à Göttingen. Quand l'évasion sera finie, alors je rejoindrai ma France. C'est mon chez-moi, c'est mon pays, c'est mes racines et mon enfance. Et dans ce voyage merveilleux, si je l'ai quittée quelques heures, elle était peut-être loin des yeux, mais elle restait tout près du cœur. C'est bon de te voir ce soir, aveuglé sous ton faisceau, pouvoir te contempler. D'habitude, je suis seul dans le noir au plus profond minuit à écouter tomber. C'est beau, on l'a dit déjà, une ville la nuit, entendre tomber la pluie tout bas. Ces filets orangés sous les éclairages publics, ce temps qui passe dans le silence pudique, et la conscience qui contemple ses démons, les couleurs et les sons, la beauté nue et ta peau bleutée, longtemps plein génu. C'est bon de te voir ce soir, aveuglé sous ton faisceau, pouvoir te contempler. D'habitude, je suis seul dans le noir au plus profond minuit à écouter tomber ces courbes sans point de fuite qui t'animent quand tu respires, ces mèches où courent des elfes qui m'allument comme des flamèches. C'est bon de te voir ce soir, aveuglé sous ton faisceau, pouvoir te contempler. D'habitude, je suis seul au fond, dans le noir de mon tonneau, à écouter tomber mon corps du haut de ce gratte-ciel quand l'essentiel nous est arraché. Lui qui luit la nuit, l'ennui fait que je mets ma vie en péril pour l'adrénaline, santé mentale en décline en double fil. Être indécis a empiré ma vie. Je suis enivré sur un petit navire, sur une mer de plomb. Je pète les plombs, je chavire. Au ventre j'ai des crampes, mamie. 49,3 degrés à l'ombre, 49 droits, pointillés de semelles sur les tempes. Je titube, je tombe. Dans le vide, mamie. Dans le vide, mamie. La tête à l'envers, les souvenirs remontent. T'es plus avec nous sur terre, mamie. On est plus bas que terre, comme des bactéries qu'on enterre et qu'on élimine avec un karcher, mamie. Je m'enferme dans une colère hermétique par intérim, car j'ai intérêt, car sinon j'enterre mes rimes dans un terrain vague quand je l'exprime. Alors je médite, mamie, l'avenir de l'espèce humaine, elle est maudite, mamie. Je converse avec une bouteille de gin whisky et je marine dans un martini jusqu'à courber les chines, fente de mon être dans un bain-marie gris marine jusqu'à la monochromie, mamie. Ma vie ressemble à un film de sans intérêt, de comédie. Tu dis la vérité même si tu me dis que t'es en train de me mentir, mamie. La vie n'est pas un cookie, ça je l'ai saisi. Il n'y a de chocolat que dans la nostalgie, parfum de aînés et de vieux habits. Ton odeur a marqué au fer rouge mon esprit de son coloris, mamie. Les fils de ton zème sont tout ce que je vois à chaque pluie. Je ne sais pas à quoi je m'identifie, mais si j'ai une bonne image de moi, mamie, c'est grâce à mon reflet dans ta pupille, mamie. Merci d'avoir bâti ce que je suis aujourd'hui. Alors sois fier de moi, de là où tu es, je t'en supplie, mamie. Sois ma lampe torche qui m'éclaircit la voie quand l'avenir s'obscurcit. T'es la voix qui prend mon courage et l'endurcit. Redresse-moi quand la vie m'aplatit, comme quand j'étais petit, mamie. Court-circuit. J'ai les sentiments qui remontent, mamie. J'ai les larmes qui tombent, mamie. Je porte un toast à toi, mamie. Un jour, je te croiserai dans le paradis. On rattrapera le temps perdu une fois réunis. On reprendra du moment où j'avais 8 ans et demi. Pour le moment, je vais dévorer le monde, mamie, jusqu'à ce que saturation s'en suive, jusqu'à ce que je sois rassasié, mamie. T'as manqué à l'appel le jour où je suis devenu mari. Mais tant pis, c'est comme si t'étais à mes côtés à la mairie. Merci d'avoir été ma mamie. Alors, je suis ici, au cœur de ta fleur, peuplée de 1000 saveurs, voyageant dans les collines, calme mon esprit vagabond.
en découvrant le pays du parfum. Je suis ici à contempler la beauté de ces grâces inexpliquées qui me touchent et me séduit d'un sourire captivant sur des pétales humides du Levant. Je suis ici à ressentir avec délice l'odeur d'une violette, complice, discrète, concrète, de ces corolles coquettes d'une couleur discrète. Je suis ici à ressentir ces fragrances au cœur de ces restanques, transcendant ces essences d'une fleur qui m'encourage et m'embellit de sa magie. Je suis ici à effleurer de mes doigts ces bourgeons naissants qui attendent pour sourire à la nature azuréenne ce nectar royal apaisant. Et de ce divin nectar, de délicieuses notes te relient à sa beauté, amoureusement florale, pour diffuser sa magie, à créer le parfum de ta vie. Merci. Mon corps est sous son emprise, de mon esprit, elle va s'emparer. L'anxiété, une maladie difficile à expliquer, mais encore plus difficile à vivre. L'impression d'une mort imminente. Elle contrôle mes faits et gestes, elle me rend malade, elle me fait penser... Non, pardon. Elle contrôle mes faits et gestes, elle me rend malade, elle veut m'empêcher de vivre et créer des scénarios imaginaires. Elle me fait penser au pire et que je devrais peut-être renoncer. Elle coule dans mes veines et hante mes pensées. Mes poumons se resserrent, j'ai l'impression de manquer d'air. J'ai mal au ventre, j'ai mal à la tête, j'ai le tournis, je ne vois plus clair. J'ai chaud, je transpire, mes vêtements me resserrent. J'ai la sensation bizarre d'étouffer, que mes côtes me transpercent. Je sens mes jambes me lâcher, tout tourne comme dans un manège. Maladie moderne du XXIe siècle. Pourtant, ça s'est toujours bien terminé. Mais en attendant, c'est un enfer. J'ai l'impression de mourir chaque jour de ma vie. Vais-je survivre cette fois-ci? J'ai l'impression d'avoir les jours comptés, de ne plus avoir de sable dans le sablier. C'est comme une main qui m'oppresse, c'est comme l'épée de Damoclès suspendue dans l'air, prête à me trancher la jugulaire. Je suis en détresse, agonie perpétuelle, martyre insoutenable, l'impression de m'évanouir, de quitter mon corps, de mourir. Oubliés dans l'existence, toujours repliés sur nous-mêmes, on ne cherche pas tant le mot que le sens pour nous délivrer de nos chaînes. Je parle à tous les chasseurs de rimes, aux gardiens de la langue d'antan, aux voyageurs des abîmes qui écrivent pour graver l'instant, à toutes les âmes hypersensibles qui aiment plonger dans les tourments. Dites-moi, que nous restera-t-il, emportés par le vent? Rendons nos cœurs à l'évidence, toutes nos illusions sont vaines. L'éternité n'a pas de sens, la vie s'écoule dans nos veines. Je parle à tous les chasseurs de spleen, aux gardiens des souvenirs d'antan, aux collectionneurs d'adrénaline, aux épicuriens, aux voleurs d'instinct. Je parle aux amoureux versatiles, aux junkies des sentiments. Dites-moi, que nous restera-t-il, emportés par le temps? Rien ne suffit à qui considère comme peu ce qui est suffisant. Avant de redevenir poussière, prenons le temps d'être vivants. Enfonçons nos ongles sous la terre, enivrons-nous du vent. Derrière chaque ombre vit une lumière. Nous sommes les enfants de l'instant. Feu mire la toile noire et ses 1000 diamants
qui scintille dans le ciel et éclaire la terre. Suis-je une poussière d'astres avec un cœur d'enfant? Mon esprit vagabonde face à la voie lactée, les astres étincelants m'apaisent et me sourient. Moi qui ne suis qu'atome dans cette immensité. Je me perds dans ce monde et me retrouve la nuit. Comment trouver sa place dans tout cet espace? Question de solitude ou d'altérité dans cette infinité. Me voilà sur cette planète, la galaxie en face à face. Le cosmos m'envoie toujours à mon humanité. La tête dans les étoiles, je regarde l'univers. Suis-je la seule ce soir à explorer le ciel? À rêver d'un quelqu'un par-delà la terre? Suis-je unie vers toi, l'autre, mon essentiel? Yeah. Ça s'intitule Rouge est le feu. Au loin, assise par terre, la roche sur mon derrière, je savoure, je respire. Se dessine une lumière des milliers de LED, à ne plus savoir qu'en faire. 1000 pattes dans les airs. Des pattes, des pattes. Oui, mais... Non. Je n'étais pas prêt là. Est-ce un phare breton? Mhm. Un phare breton? Miam. Miam, miam. Non. J'examine, je scrute, je cherche. Planté là devant moi, il est droit, moi qui suis la nostalgie de ce soir-là. Non, pas de panique, parce que je savoure et je respire. Alors, qu'est-ce donc? C'est un fa... Do, ré, mi, fa, phallus? Trop de peine, Isidore s'endort. Non, je me redresse. Mais alors, qu'est-ce donc? Ce bout rouge en l'air, scintillant, brûlant, m'invitant à cette danse impénétrable. 1, 2, 3, vive non. J'inspire et je soupire. La passion monte, mes neurones se déchaînent, mon regard en orbite. Ma curiosité s'agite. Être ou ne pas être, être ou ne plus être, c'est aussi avoir été. Et toi, au loin, ami par terre, assis par terre. Assis, bonanga, secoué. Non. Toi, ce soir, tu es très élégant. Tu mérites ta chaise. Cet instant de grâce que mon imaginaire a bousculé le petit bout de mon nez. Oui, j'ai mis du rouge, ce petit morceau de Babybel qu'on savoure et qu'on sculpte pour rigoler. Coluche, c'est à toi que j'ai pensé. Le rouge passion que tu respirais. J'aurais aimé grimper cette tour de Babel pour te chuchoter à quel point ce monde manque de toi, d'un éclair. C'est l'histoire d'un mec qui nous a coupé le souffle pour le rire et pour ce qu'il avait à dire. Ce soir, je te souris. Je te dessine de mes mots. Toi, moi, nous. Rouge est le feu. Stop. Au-dessus de nos deux âmes, les étoiles brillantes. Enveloppant mon âme, la musique des tambours enivrante. L'écume des vagues glissant doucement vers nous, tu me montres une millième fois où trouver le Sagittaire. Et dans ma tête, le cri des loups viennent achever le mystère. Et je t'aime plus que tout. Et le rythme des tambours s'accélère. Et il faut monter la tension et s'élève mon cœur, mon esprit et mon corps entier en guerre. Fais monter la pression, je ne vois plus que tes lèvres. Je ne suis qu'une boule d'énergie en implosion. Et c'est dangereux. Cette force qui m'attire et qui me pousse vers toi. Résisterai-je encore une fois à l'inévitable fusion? Fais-moi perdre la raison, je t'en prie. Embrasse-moi. J'en ai tellement envie. Embrasse-moi. Mais
petite fille sage. J'ai tourné la tête et la fusion s'est faite dans nos têtes. Nos joues se collent et je m'envole et je n'ose t'imaginer si elles s'étaient rencontrées. Et comme pour se consoler, nos deux corps se sont enlacés. Tu me prends dans tes bras et je ne suis plus moi. Non, ne me lâche pas, je ne suis pas colombe qui s'envole. Prends-moi que je décolle et les tambours ne sont plus en harmonie. Et au fond de moi restera ce cri, cette rage, cette d'être sage. Chaque matin m'entraîne un peu plus vers la folie. Pour l'accueil, surtout Teddy et Noël pour m'avoir donné cette occasion-là. Surtout Teddy avec son temps et sa patience. Arrête, fais tes chansons là, c'est bon. Laisse-moi te remercier. Prends. Donc, surtout Teddy. Un peu Noël. Viens passer un soir d'été, quelques heures, quelques années comme au passé. Je suis à côté de la baraque, à côté de la plaque. Interminablement je reprends ce carnet où j'incarne la volonté d'un carnet dans un corps qui rejette la greffe, comme un glaçon qui ne coulera jamais dans un verre de lèvres. Peut-être qu'après l'avoir bu, la réalité serait plus facile à digérer, que je n'aurais plus à la recracher, comme un acide brûlant sur les pages que j'ai lues où j'ai investi autant de temps. Autant de temps dépassé par des événements passés au point que je regrette souvent. Autant d'énergie dépensée pour si peu de récompenses vénales. Au final je me sens dépassé, me demandant si l'humanité méritait sa place ou elle était juste mal placée. Moi je suis quelqu'un de banal, de marginal. Je suis en dessous de la moyenne, en dehors de la normale. Si tu vois tout ce que j'écris, alors tu devrais revoir tes choix. Je ne suis pas un rôle modèle et tu devrais te revoir dans un miroir avant de m'accrocher en haut d'un sapin de Noël, comme si j'étais une putain de star. Ma seule motivation c'est cette insomnie, quand le jour fusionne avec la nuit. Les paupières maquillées par la suie, les yeux couleur incendie, me demandant comment se porte le monde apparemment mal. L'humanité sous cacheton. Si j'écrivais des textes qui plairaient à monsieur tout le monde, des textes qui plairaient à tout le monde, indistinctement, dans un langage parlé couramment, calmement, je m'approcherai du bord du gouffre des néants, je m'accroche à un concept moral aguicheur, instinctivement, je me mens, je suis un menteur, je regarde le défilement des vies des autres et j'écris des poèmes, un mélange entre un punk caché et un bohème, un milliard double d'un noème, jamais premier, toujours en tête ultième. Non. On ne raccroche pas, pitié, tu es tout ce que j'ai, tout ce en quoi je m'accroche. Quand je tombe, quand je succombe à l'anéantissement, parle-moi, juste une dernière chance, juste une dernière fois. Je tends le bras, alors pourquoi tu l'attrapes pas? J'ai rêvé que j'étais mort dans le film, né sous X. À quoi bon ça me sert tous ces écrits poétiques et lyriques? Je ne sais pas, je ne déçois, rien ne me suffit, ni les mots, ni les suffixes. Et je m'asphyxie à prendre des grands airs, les bras grands ouverts comme si j'étais sur un crucifix. Y a pas de hic, t'es juste installé comme une vis dans mon crâne divise pour toujours sans jamais payer de loyer. Sors de ma tête, t'es à l'étroit dedans. Je te vois comme dans un écran, comme dans un film triste. Avant que je reparte sur le front, reprendre service. Je te vois comme dans un film de science-fiction. Avant que je fantasme sur nos vies d'avant. Avant que je fantasme sur nos vies d'avant. Avant que je pousse le bouchon un peu trop loin. Que je capitule sans résistance, sans ressentiment. Ne viens jamais t'excuser d'avoir nagé à contre-courant. Jamais j'expliquerai assez le bien fondé de mes pensées. Donc applique un pansement sur ces cicatrices soigneusement. Malheureusement mes caprices resteront ici. Le jour d'après, celui d'avant. Au moment où je te parle, je demeure consistant, cohérent. Je regarde le ciel brume et ses étoiles. Je me calcifie, je me transforme en minéral. Tiraillé entre ma condition humaine et un instinct animal. Je finis par me demander comment on finit par ne plus se voir. Je suis en bas de chez toi. Ouvre-moi. C'est à cause de Teddy. Dis-moi comment se réalisent les vœux. Je réalise que je ne serai jamais un homme pieux. Je suis au pied d'un monde bleu. Mes astres s'éteignent deux par deux, comme des yeux sous un ciel pluvieux. Moi, il me faut que peu pour être heureux. Arriver à les voir, eux, sont ailleurs, loin dans les cieux, sont près du cœur, loin des yeux, voudraient bien que je vive heureux.
Soyez témoin que cette vie est un combat hasardeux. Je continue de faire de tout bois un feu. Faites qu'il me voie un peu et pas qu'un peu. Pendant que je hurle à plein poumon, au point d'en perdre la voix. Mes rêves les plus chers, mes astres et ma voix ensevelis sous des couches de goudron. Je ne vois plus la conjoncture de l'horizon. Il n'y a pas de choix, si nous voulons, nous ne pouvons pas. J'ai cassé le bâton et je ne reviendrai pas. Je pars chasser le lion, mais je suis à n'a pas de choix. De toute façon c'est toujours moi, de toute façon c'est toujours comme ça. Une impression de déjà vu, néanmoins ça m'impressionne pas. Pas autant qu'avant, j'ai pris ce chemin 1 million de fois. Je vois les mêmes visages et j'entends les mêmes voix. Aucun m'est familier, aucune m'est apaisante. Rêve empilé par milliers, rend de la vie pesante. Rêve empilé par milliers, rend de la vie pesante. C'est ça ce que tu ressens. Je mets le petit plat dans les grands, mes traverses en grand et je traverse l'écran pour te dire haut et grand qu'à tout moment, même à l'instant, je n'ai aucun regret présent. Je souhaite aller de l'avant et changer le présent, avec l'avenir comme destination, le passé comme raison. Je ne sais pas si j'ai vu juste ou j'ai bien raison. J'ai peur de tomber dans l'incompréhension et de dépasser la raison. Je vais juste trouver ma maison. Elle est là où tu orientes ta vision. Elle est en ton gérant devant une télévision. Les moments nostalgiques tourneront dans ma tête comme un vieux vinyle. 33 tours dans la tour qui se répète et je ne veux plus quitter ton île. Le monde tourne autour de moi et moi je tourne en dérision. En plein dans le mille. Et puis je contourne mes décisions comme un vieux sénile. La mémoire proie à l'érosion. Le dialogue reste stérile mais j'aimerais que nous causions avant que ça devienne difficile de défaire la discorde avant son éclosion. Et si nous closions l'histoire avant que Pandore quitte son domicile. Et si nous closions l'histoire avant que Pandore quitte son domicile. Et si nous closions l'histoire avant que Pandore quitte son domicile. J'en suis à un point dans ma vie où, si tu t'en vas, je dis Dieu merci. Oh, la porte de sortie est grande ouverte. Celle de mon cœur est fermée avec un cadenas gris. Grise de mine et apathie, j'étale la mine d'un stylo qui s'effrite et je fais mine de rien avoir pris comme acquis pendant que je mine ma vie et je saute dedans comme un abruti. Passage en force dans un champ d'ortie. Je ne ressens plus mes jambes qui s'engourdissent, alors je glisse sur le chemin qui mène vers la sortie. Mes poumons se remplissent avec un noir goudron réglisse et je bisse le sang sur la terrasse avec une main mise sur le grillage et une mise en demeure. Je demeure à découdre avec un dé à coudre en quête d'honneur. Non démordre, je veux mordre la poudre d'escampette au point que c'est à déborde de ma bouche. Paupières lourdes des discussions sordides. Faut que je tourne le dos en claquant la porte. Faut que je pense à me faire un nœud pape avec une corde. J'aimerais éviter des scénarios de la sorte. Mais tu as une personnalité tellement forte. Je suis un puzzle recollé avec la super glue. Pourquoi faire un film quand je peux te faire une version short? Eh, je n'en veux plus, je n'en peux plus, je n'en veux plus, je n'en peux plus. Mais je réalise que ma présence est bénéfique à certains. Alors je ne suis pas certain de t'aider en te tenant la main. Semblant l'huisme à bord du ravin, je vis dangereusement. Rattrape-moi en chantant mielleusement, nonchalance et dédain. Au fond de moi, un océan de chagrin. Je souffre un peu moins, espace non euclidien. X au K égale moins 1 dans l'abstrait depuis au moins je ne sais combien. Est-ce que tu m'aimeras toujours à ce point quand j'aurai 80? Peut-être un peu plus, un peu moins, avec tes dents et tes cheveux en moins dans mon coin. Est-ce que tu prendras toujours autant soin? Avec tes mots garderas-tu ces gestes et ce sourire enfantin? Je projette peut-être un peu trop loin. C'est quand mais à combien le bonheur se maintient et combien bien je me contiens et que j'essaie de penser à rien. C'est des pensées à toi que j'obtiens. Mais
tu as une personnalité tellement forte. Je suis un puzzle recollé avec la super glue. Pourquoi faire un film quand je peux te faire une version short? Je n'en veux plus, je n'en peux plus, je n'en veux plus, je n'en peux plus. On va pas terminer de suite, on va attendre qu'on nous foute à la porte comme d'habitude. Voilà. Mais quel bonheur! Tiens, mais il fait surprise. Tu fais des surprises sur la surprise. Sur la surprise, sur la surprise. C'est comme s'il y avait une cerise sur les gâteaux, puis la cerise sur les gâteaux sur la cerise. Non, c'est Lilou. Allez Lilou. Vous pouvez refaire du bruit un peu, j'ai trouvé ça timide. Lilou. Parce que bon, c'est l'avenir du slam un peu quand même là. Voilà, je préfère. Merci. Je vais parler de ma maman parce que je la vois pas souvent et que je l'aime. Dis sur slam. Déjà rien que ça, c'est slam. Je stresse. Ah, vas-y, on t'écoute. Ma maman, elle est géniale. Elle se bat contre le mal. Elle est la lumière dans l'obscurité. Elle est ma roche, ma solidité. Je l'aime de tout mon cœur. Elle m'éloigne de tous mes pleurs. Malgré tout le monde que j'ai vu tuer l'élu de mon cœur. Sans battre de l'aile, car je me suis point un oiseau, car la vie m'a cassé le dos et m'a perforé les poumons. Permettez-moi donc d'y mettre mon grain de sel, car cette vie m'entraîne et met de plumes dans un caveau. Ose me dire que je baigne dans la brume, je m'y noie. Quand le martèlement succédant, le verdict fracasse l'enclume et j'y vois le destin écrit en pêle-mêle. Quand t'agites tes mains frêles, dans une tentative de secouer mon être pour qu'il décongèle. Je serai toujours à chaud, je ferai toujours ce qu'il faut et ce qu'il ne faut pas. Avec mes principes à la noix, toi je t'aime, puis toi je t'aime, et encore toi je t'aime. Mais toi, je ne t'aime pas. Hélas, je t'adore et j'ai ton nom qui m'est gravé sur les avant-bras. Quand je parle tout bas, quand personne n'entend mon charabia, tu es mon seul toi quand il fait froid. Et même si ce n'est pas le cas, couvre-moi. M'aimeras-tu puisque je me hais moi? Et moi, dans tout ça, est-ce que tu peux m'aimer un peu comme ça? Merci. Comme j'expliquais à Lucia, en fait, je vais faire un texte parce que en fait, je suis papa au foyer depuis 4 ans et quand je viens aux soirées, ma fille me demande toujours de faire un texte pour elle. Donc voilà, c'est un texte pour elle qui s'appelle Ma conquête et mon Graal. C'est la plus belle œuvre de mon art, celle qui éteint toutes mes ombres. C'est l'assassine de mes cauchemars et la lueur de mes jours sombres. Derrière l'écume de son miroir, si les reflets d'azur grondent, c'est car elle fait chanter l'espoir et que son sourire choque les ondes. Elle est le vent dans la grand voile, celle qui chavire les arcs-en-ciel, pour m'embarquer dans les étoiles, saupoudrer cette vie de son sel. Elle est mon aube boréale, celle dont le regard m'ensorcelle. Elle est ma conquête et mon Graal. Elle est ma lune au goût de miel. Elle est surtout cette perle précieuse qui fait briller les cœurs de pierre, une mystérieuse nébuleuse, un incendie interstellaire. Drapée d'une robe écumeuse à la beauté crépusculaire, c'est bien sa silhouette onduleuse qui fait rougir l'astre lunaire. Elle est le sang de mon sang et la chair de ma chair. Elle est l'éclat de vos diamants, la plus sauvage des rivières. Une pluie d'étoiles sous un volcan, la plus jolie des fleurs solaires. Elle est un astre sorti du rang pour parer l'abîme de lumière. Avec elle je me suis fait la belle, depuis mes pieds ne touchent plus terre. Elle est le bonheur qui donne des ailes, je suis le maître de l'univers. Elle dessine des vagues dans le ciel et des nuages à la mer. Depuis je n'ai Dieu que pour elle, et je vis la tête à l'envers. Elle est mon bouquet de clarté, mon repère, mon point d'ancrage. Une comète à la peau hâlée venue éclairer mon rivage. Lorsque dans les brouillards salés, mon vague à l'âme me faisait rage,
C'est elle qui est venue enfanter ce père avant que je ne fasse naufrage. C'est un petit bout d'éternité, le plus beau de mes poèmes. Moi dont le rêve dérivait jusqu'à mourir à l'aube blême, avant qu'un jour la mère des fées ne m'aime tant qu'elle parvienne à faire du songe réalité pour l'arrimer à nos je t'aime. Depuis secrètement j'espère qu'à la lueur de nos instants, dans la chair de sa chair et le sang de son sang, scintille la plus belle des pierres pour qu'elle comprenne ce sentiment, toute ma fierté d'être le père de cet éclat de firmament. Elle est le sang de mon sang et la chair de ma chair, elle est l'éclat de vos diamants la plus sauvage des rivières, une pluie d'étoiles sous un volcan la plus jolie des fleurs solaires, elle est un astre sorti du rang pour parer l'abîme de lumière. Avec elle je me suis fait la belle depuis mes pieds ne touchent plus terre, elle est le bonheur qui donne des ailes, je suis le maître de l'univers. Elle dessine des vagues dans le ciel et des nuages à la mer. Depuis je n'ai Dieu que pour elle, et je vis la tête à l'envers. Et pouah! On porte le vent de l'amour. On papillonne dans le ciel, on tend nos ailes et on se laisse porter. Il devait être celui qui allégera ma souffrance, percer l'abcès de ma peine, me secourir du naufrage de mon chagrin, me sauver de la mer tumultueuse de mes larmes. Mon cœur a migré dans ton torse, mon regard a migré vers tes yeux, ma main a migré dans la tienne, et mon âme dans le feu de notre passion. On migre de relation en relation, comme les poissons dans les océans. On n'est pas des êtres sédentaires lorsqu'il s'agit de trouver l'âme sœur. Se sentir vivant est l'appât qui prend dans ses filets les âmes perdues et désespérées, car mourir seul est ce qui nous effraie. Tu seras mon anguille européenne et je serai l'océan dans lequel tu migres, prête à t'accueillir pour que notre alchimie soit le témoin de notre osmose. Mon besoin d'affection pèse sur notre relation, le poids du vide qui me comble m'écrase l'espoir d'être comblé, un verre qui se remplit sans fin, sans jamais déborder. Il se vide en le remplissant. L'eau de ton amour s'évapore dans l'air et se perd dans mon insécurité. Hey. Je veux savoir, est-ce que vous êtes prêts? Oui. Non, je suis pas sûre. Je suis pas sûre. Alors, scandale de beauté, parenthèse de tendresse, tu restes élégante même dans tes gênantes maladresses. Aucun mot d'invention humaine ne saurait dire la poésie de ton regard ou l'ivresse de ton sourire. Aucun geste, même les plus délicats, ne saurait montrer la tendresse qui t'habite, la même tendresse qui nous brûle, moi et mon célibat, et qui fait de toi la plus voluptueuse des pépites. Scandale de beauté, parenthèse de tendresse, tu restes élégante même dans tes gênantes maladresses. Tu viens comme une gifle en plein cœur, me remuer les entrailles et réchauffer toutes mes peurs. Tu viens comme une obscure morsure, une horrible écorchure, indolore tu me tortures comme un refrain de Gims, ou comme une tumeur. Ton visage me ronge dedans le cerveau, tu es ce verre de liqueur qui me fait croire que malgré tout la vie c'est beau. Scandale de beauté, parenthèse de tendresse, tu restes élégante même dans tes gênantes maladresses. Je promets d'être ton pneu secours quand t'auras des crevaisons. Chaque occasion te faire la cour, te combler d'émotions, je promets d'être un bon amant, t'aimer comme jamais auparavant, tu es si belle, on dirait le coucher du soleil, un soir de printemps. Je promets d'être à tes côtés, passer ma vie à t'écouter, voir tes parents te doter, donc arrête de douter, car chacun de tes baisers, c'est de l'enchantement pour mes papilles. À chaque regard croisé, tu m'enflammes par tes pupilles, je ne te laisserai pas partir, même si Dieu m'ordonne de le faire, je renierai le paradis, si c'est l'enfer que tu préfères. Je t'ai regardé dans les yeux, en vérité je n'aurais pas dû. Je t'ai regardé dans les yeux et voilà que je me sens perdu, pris au piège en ce lieu où ça ne parle que de toi, ça ne rêve que de toi. Peut-être parce que c'est toi, mais que vais-je faire moi de ce besoin que j'ai de toi, de te voir, de t'avoir, à portée de caresses. Scandale de beauté, spasme de jouissance,
Tu chamboules mes projets, tu bouscules mon existence. Tu restes élégante, même dans tes gênantes maladresses. Merci. Ouais. Et tu fais ce que tu veux. C'est ton moment. Parce que je chante, hein, Bah fais-nous. Franchement, on veut kiffer avec toi. Comme un fou va jeter à la mer des bouteilles vides et puis espère qu'on pourra lire à travers. SOS écrit avec de l'air pour te dire que je me sens seule. Je dessine à l'encre vide un désert et je cours. Je me raccroche à la vie, je me saoule avec le bruit des corps qui m'entourent comme des lianes nouées de tresses, sans comprendre la détresse des mots que j'envoie. Wow. Ok. Petit bonjour d'un coin de la France, sur une terrasse ensoleillée, assourdi par l'état d'urgence, tous les sourires restent masqués. Croire qu'on s'en sortira, cette fois la panique est générale, l'art de qui maniera la plume du déclic cérébral. Tu verras, crois-moi, y a pas de temps perdu. Si tu gagnes en énergie, ne sois pas si déçu. Chaque respiration, l'inspiration me le fredonne. Le bonheur est illusion, partagée avec personne. Toujours rester soudés pour l'heure, c'est ce qu'on s'était dit. On mise tout sur le bonheur. Qu'est-ce qu'on en vit? On dissout tous nos malheurs, loin des souvenirs. On n'avance pas de nos erreurs, mais faut-il se le dire? Chaque caisse claire est la question, la mélodie, la réponse. Savoir se situer dans le son, quand il y en a ou qu'il n'y en a pas, car chacun sa fréquence. Une histoire de point de vue, plus ou moins de lumière. On n'a pas tous le même vécu parfois, faut savoir se taire. Quel que soit l'âge, tes valeurs, ton niveau cérébral, peu importe tes tâches, ta couleur, ta déclaration fiscale, tourner la page à quelle heure? Des maniques monumentales te foutent la rage par l'ampleur de tout ce dont ils sont capables, diviser pour mieux régner d'hier à demain comme aujourd'hui, activés pour enseigner toutes leurs nouvelles technologies. Le détournement de fonds publics est devenu banal. Tu parles de l'historique, on te jette dans un canal. La justice? Ils sont élus, réélus malgré les promesses qu'ils n'ont jamais tenues. Les affaires sont dans le beau drap quand on y met l'adoucissant. Rédac calqué au même format, l'info devient divertissement. Et que fait la police? Elle te tire dessus au rond-point. Chaque fois mes poils s'érissent, car combien sont tombés pour rien? Ils savent qu'avant que le peuple s'unisse, ils auront coffré le putain. Sur l'intérêt commun ils pissent, mais ne s'en lavent pas les mains. Le règne de l'or a tous les atouts pour plaire et créer le décor où on s'entretue entre frères. Le règne de l'or depuis l'âge du bac à sable enseigne que le trésor n'est pas accessible aux incapables. Le règne de l'or est glauque derrière le glamour et saigne les corps de ceux qui ont passé leur tour. Le règne de l'or, technique de manipulation, divise et règne encore sur toutes les populations. Comment te dire que l'écriture est la préparation du 7 pour que de la première mesure ça cogne fort sous ta casquette? Le stylo glisse, l'instant est pur, le stress s'efface, c'est la maquette. Les traits se plissent, le temps conjure, te laisse là, s'en fait place nette. Dans l'interstice de tes fractures, ton casse les crasses et tu te la pètes. Arrête ton vice de tes dorures, n'est-ce pas la classe, mais tu t'entêtes. Je croyais avoir fini le 8, en fait j'en étais qu'à 7. De toute façon j'ai le pouvoir du pic depuis le siècle dernier sur cassette. T'endors pas, dans l'oreille c'est la requête. Bah ouais, tu croyais quoi? Putain, pour l'orteil l'étiquette, tu captes ou pas? J'assaisonne, doser la recette. Si tu kiffes ça, sur le dance floor, frotte les baskets, articulé, ponctuer les idées que j'ai dans la tête, accentuer, prononcier, mon surnom cité, c'est le poète. Acharné à protéger les miens, loin de la tempête, mais la fin de la soirée est proche. Est-ce qu'on fait un frein au fait? Oh là là. Ouais, carrément. Ce texte, je l'ai intitulé Le Yin et le Yang. Tel le soleil et la lune, tel le jour et la nuit. Le sable brûlant sur les dunes, comme un mariage épanoui. La vie affronte la mort quotidiennement, un combat sans limite et sans remplaçant. À la fois émouvant et désespérant, un système endurant et sécurisant, un péril aimant et assommant, espoir méritant et fracassant. Et pourtant, elles sont puissantes et vigilantes, par moments brillantes et aberrantes, sans aucun doute élégantes et exubérantes. Comme si vous buviez un thé marocain sans menthe, ou que vous habitiez dans un bâtiment plein d'amiante. Elles ne sont pas là en dilettante, genre Grace Kelly contre Cary Grant. C'est qui la patronne, c'est qui la cliente? Une voix douce submergée par une voix stridente. Tel un zigzag, un serpent arpente une pente, à force de traîner ensemble, elles ont jeté à la patente. Finalement, la vie gagnait de manière abrupte,
La mort fit une chute sans parachute. Ouais. Lucie, notre petite lumière. Lucie. Lucie qui va au micro. Lucie. C'est pas encore fini. C'est pas encore fini. Il paraît que nous, les humains, on se sent parfois seuls, c'est certain. On vit des choses similaires pour des histoires parfois si étrangères. Nos émotions, expressions de l'âme, souvent nous désarment. Passer des pleurs au rire avec comme arme un simple sourire. On pourrait se contenter d'accepter l'épreuve, mais notre esprit préfère rester incompris. C'est alors qu'on peut commencer à souffrir pour de vrai. La vie nous fait tomber et plutôt que de se relever, on préfère parfois rester à terre et incendier l'univers. Accuser la planète tout entière devient la solution à notre misère. Et pourtant, derrière cette solitude, souffrance, il y a tant d'espérance. Derrière cette rage du désespoir, il y a tant d'espoir. Derrière cette révolte solitaire et salutaire, il y a tant de mystères. Parfois, on voudrait comprendre pour désapprendre. On voudrait tout lâcher et se barrer, mais on reste bloqué comme un condamné. On voudrait juste que le tourbillon s'arrête et que la douleur s'empêtre. Alors on remet notre vie en question et le passé comme le futur deviennent notre passion. Et le présent, lui, devient juste incohérent. Tout le reste peut bien s'écrouler. Notre système est en train d'être analysé. Même saturé, il trouve le moyen de se sentir exister. D'ailleurs, à ce moment-là, les mots n'existent pas. Et à ce moment-là, les autres n'existent pas. On devient notre propre douleur en sachant bien que c'est juste un leurre. On ne sait plus écouter, rêver, prier. On est juste déchaîné, comme une tempête foudroyante. Nos larmes flamboyantes. On s'accroche, on résiste, on insiste. Puis enfin, on lâche et on se désiste. Parce qu'au fond, on sait que ça finira par passer, par diminuer et par nous laisser en paix. On retournera vers les autres et on se dira « Mais que s'est-il passé? La vie est belle, il fait beau malgré la pluie dehors. » Alors si on oubliait? Ouais, alors on oublie, c'est tellement plus agréable. Et puis on vit la plus belle de notre vie. Mais ça, c'est jusqu'au prochain tsunami. Alors, Fleur de la Grâce, tu es là devant nous depuis la nuit des temps. Je passe et repasse maintes fois, inlassablement. Je t'utilise constamment, sans jamais te voir, encore moins te ressentir. Quand je suis triste, c'est vers toi que je viens, naturellement, inlassablement. Déverser mes larmes sur tes pétales soyeuses, de tes senteurs subtiles, je m'abandonne comme une évidence. Je repars apaisée sans vraiment remercier. Et puis, plus horrible, encore, je reviens parfois pour exploiter ton meilleur. Sans l'ombre d'un doute, par avidité ou pire encore, par cupidité. Alors, sans demander, je cueille, je coupe, j'arrache, je brûle ta vie pour mon propre profit. Puis un jour, je ne sais, tout bascule. Un grand vide, une grande tristesse, celle de trop, celle dont tu te rappelles, comme suspendu à ton nez, tout se calme, tout s'apaise. Silence. Et dans cette pénombre, je te vois, belle fleur. Je te perçois, douce senteur. Je ressens tout ton vivant. Ça vibre fort. Ça résonne. Étonnamment, un dialogue s'établit. Le premier des premiers, celui qui marque une vie. Je me sens consciente, comme une enfant qui sait vraiment qu'il a fait une erreur, mais ne sait encore comment la réparer. Je respire ta fragrance, de la gratitude.
Pardon pour toutes les fois où j'ai pris sans demander. Pardon pour toutes les fois où je me suis enrichie sans partager vraiment. Pardon pour toutes les fois où j'ai gaspillé sans compter. Toi, belle fleur de grâce, qui me donne toute ta grâce, la force de ta senteur, l'énergie de toutes tes notes, ton pouvoir ancestral, tout ce dont j'ai besoin pour créer un parfum divin. C'est avec un profond respect que je m'incline devant cette fleur gracieuse qui embellit mon cœur de ses effluves charmantes, à parfumer ma vie de douces notes sublimes que j'aime à ressentir l'amour de cette fleur de grâce. Merci. Il y a ceux qui vivent, il y a ceux qui meurent. Il y a toi et moi en ce moment. Il y a moi qui me cache derrière ces sentiments. Il y a toi qui es là et qui vis simplement. Je suis là près de toi et je te comprends. Tu es là près de moi et tu m'entends. Ne sais-tu pas que nous sommes tous là? Ne l'oublie pas, ne m'oublie pas, ne t'oublie pas. Peu à peu, pas à pas, reviens vers moi, reviens à toi, regarde et vois.